Om Swastiastu para pamiarsa. Kacunduk mawali sareng titiang Kadek Sumitra Dwi Wahyuni, S.Pd., penyuluh bahasa Bali Kabupaten Buleleng. Sané mangkin ngiring malajah wastan geginan bahasa Bali. Dalam bahasa Indonesia, nama-nama profesi, dalam bahasa Inggris, profession name. Inggih para pamiarsa, wantah kadi asapunika wastan geginan basa Bali. Matur suksma. Terima kasih. Thanks for watching. Om Santi, Santi, Santi.